Musica Macaluso Vincenzo Qui lavora, ah Quella è la persona Invelluto coi pizzi Cenocchio Non conosco la parola Ma penso proprio Che sia quella giusta Ma tu Che uomo sei Ma come Tu uomo Io donna Nessuno in casa E tu lo che ti vi Vergine Santissima in letto Ma una cosa sola Tenete in testa Come il minatore Che ci tiene la lampada Se mi vuoi consumare Soltanto con la forza Mi potrai avere Che ti insegnò a baciare Non saprei Come non saprei Nessuno bacia prima di ora Nessuno Non è vero Nemmeno il mio fidanzato Ma ora Non è possibile Tua sono Tua E con me ti porterò Fino alla tomba Oddio Non respiro Accaluso Vincenzo Amore mio Amore mio E l'esposo Bottana Oh mio O di nessun'altra Chiaro E qualora io non fosse d'accordo Qualora Ti metto una pallota Le mette agli occhi Che ti esce da qua O di nessun'altra Che ti esce da qua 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 Double-loaded Girl with the gun He's making with another But he's leaving a tree Io non ci volevo sparare Ma quando ho visto Che ci buttava pure il pomo in faccia Io non ci ho visto più Ma caluso Vincenzo Dile per Maria Che la tua ultima ora è Suonata Che la tua ultima ora è